Маннык күнү хааман наадалаах бу экология боппуруоһугар бу халгыммыт. Онон атын улуустар эмиэ махайдара манна ырсаннар үлэлээһэллэрэ буоллар. Уонна бүтэһигэр биһиги Ил Түмэн депутаттара, оттон Ил Дархаммыт бу күнү ылан маннык экология ылыгар бу халгын күнүн диэн олохтууллара буоллар биир улахан хамсааны таһаарыа этибит бу экология боппуруоһугар. Бу биһиги бүгүҥҥү акциябыт ыытылынна. Оскуола оҕолоро, Үөһээ Бүлүү улууһун оскуолатын оҕолорун активистара, лидердэрэ мустаммыт бу улууспут килбэйэр киинигэр бу бүгүҥҥү күн туһунан листовкалары тарҕаттылар. Ол тарҕатан бараннар оҕолор бары флешмоб үҥкүүнү үҥкүүлээтилэр. Оҕолор халлааммыт төһө тымныытын иһин онтон мустан бэйэлэрин кытта билсиһэн, үҥкүүлээн, бу маннык тэрээһини ыытыннар астыннылар диэхпин диэххэ наада. Бүгүҥҥү акциябыт аата «День без автомобиля проведи и воздух чистым сохрани» диэн ааттаах акцияны ыыттыбыт. Оҕолор бу оттон листовкаларын тарҕаттылар уонна ыһыантырга маҕаһыыннар иннилэригэр листовкаларын ыйаатылар. Бу бүгүҥҥү күнү киэҥ эйгэҕэ таһаарар, таһаарар сыаллаах-соруктаах бу тэрээһин барда. Нэһилиэнньэ отон биллин диэн. Уонна оттон биир эмиэ бу экологическай даатаннан бу Бүлүү эбэбит күнэ диэн буолар. Холобур ити урукку сылларга Бүлүү күнүн араас ити дааталарга бэлиэтирэбит буоллахпытына быйыл олунньуга экологтар мунньахтара буолбута. Олунньу уоһэттэтигэр Бүлүү куоракка онно ити бу түөрт бүлүүлэр кэлэннэр ити сүбэлэһии буолбута. Онно бу Бүлүү эбэтин күнүн даататын хайда эрэ биир күҥҥэ оҥоруохха. Оччоҕуна арыый даҕаны бу биһиги бүлүүлэр биир сомоҕолоһуубут биир билиэтэ буолуо этэ уонна бу Бүлүүбүт күнүгэр хайда эрэ тус-туспа тэрээһин оҥорбокко биир күҥҥэ диэн ол курдук ыам ыйын 25 күнүн ыар оҥоруохха диэн ити бары биир өйгө-санааҕа киирэннэр ыам ыйын 25 күнүнэн бу Бүлүү эбэ күнүн биллэрэргэ диэн буолта. Онтон быйыл Бүлүү эбэ ити кэтээн көрөөһүнэ бу инспекцияларынан хас улуус инспекциятынан ыытыллар. Миннэрдэр бэйэлэрэ ити аналитическай лабораториялаахтар, онтон ити Бүлүү бөлөхтөрө Ньурбаҕа лабораториялаахпыт. Ону ити бэйэбит ити сыллата уһуобанна бу сайыҥҥы бириэмэҕэ хас ый аайы ити ылан ыытабыт аналиһын. Хэттуон ыһыллардаах кирдик ата аһаҕастык быраҕыылар бааллар. Холобур, оттон билигин оннук быраҕыылар биһиги экологтарбыт, общественниктарбыт күүскэ туруорсаннар бу билигин итинник быраҕыылар уохтар. Хвостохранилищеҕа онно авария тахсыбатаҕына, ото авария тахсарын ото биһиэттэрэ онно хонтуруоллуу олороллор экологтар, общественниктар, биһиги коллегаларбыт. Онон маннык улахан киттитээн уох. Оттон ол бу фенол иин өттүнэн эттэххэ уонна туох айылҕа бэйэтин тугунан быһыытынан отто оннук киттийээн уох. Мойуккалаан баран дына айылҕа бу көрөн бу наһаа үчүгэй хатыҥҥа сынньаннанар гынан баран аһаабыт иһиттэрин ити ол тобохторун бөхтөрүн барытын хомуйан бараллара эбитэ буоллар наһаа маннык киттийэ суох этэ дии саныыбын. Оттон бу экология сыла буолбутунан сибээстээн оттон бу биһиги дьону гэни нэһилиэнньэбитин өрө тартырынар диэннэр оттон бу биһиги ыҥырыы оҥороммут бу хомуйан хомуйа сылдьабыт. Экологическай даата бу ыам ыйын 18 күнүгэ Ньургуһун, Саха сирэ Ньургуһун күнэ диэн бэлиэтэммитэ бу хаһыс да сыла буолла. Ньургуһун хаамай эмиэ бастакы хайдахтаах даҕаны ити тоҥ буору тобулу тахсан үүнэрэ кырдьык даҕаны бу дьоҥҥо-сэргэҕэ интэриэһинэй уонна чахчы күүстээх санаалаах бу хайдах да минус градуска олору бииһибэккэлэрбит таһаардын ыраазы өлөн хаалаллар оттон ньургуһун хайдах курдук сириэдийэн үүнэн тахсарын бастакы иһибэкки хайаан даҕаны эмиэ болҕомтоҕо ылыллыахтаах онон биһиги ити оонньуктарбыт ити күн тахсан хоһуйбуттара эмиэ биир бэлиэ түгэн буолар. Тоҥ хаары тумсунан тобулан Саҥа саас илдьитэ эргийдэ, күөх унаар күлүмэр көҕүтэн, Ньургуһун ыһыахха ыҥырда. Ньургуһун, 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 мин ырыам кылбаарар кыната, Ньургуһун, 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 мин таайар тапталым ымыыта. Сүүс араас сибэкки симэҕин, өлүмнэ сүҥкүүтүн көрөбүн. Оҕо саас оһуордаах оонньуутун, уран уус хоһооммор холбуубун. Ньургуһун ырыатын ыҥыран, ытыспар мин ылгыы турабын. Арыылаах алгыспын анааммын, ал уоппун аһатан эрэбин. Ньургуһуннар, ньургуһуннар. Тула хаамыҥ ньургуһуннар. Саха кыыһа, саха дьоло, сандал маҥан ньургуһуннар. Эйэлэрин иллээхтэрин кырдал үөһэ үүммүттэрэ. Ыра курдук ыраастарын күҥҥэ үөрэ мичээрдэрэ. Нарыннарын, намчыларын туохха киһи холулуой? Кинилэртэн ама хайаан тоҥ да сүрэх ирбэт буолуой? Ньургуһуннар, ньургуһуннар, чорун солко ньургуһуннар. Саха кыыһа, саха дьоло сандал маҥан ньургуһуннар. Сааскы кими сандаардан сып-сырдыгы ыстылар, сылааһы сылапнатар санаа кыымын сахтылар. Ньургу, кэрэ тыыннаахтар, нап-нары ньургуһуннар, тырым уоттаах уохтаахтар, тоҥ буору тобуланнар, сыһыы сыырын аайыттан симэх оһуор буоллулар, сэмээр уоллаах кыыспытын сипсиһэн ыҥырдылар. Оччо таптал иэйэн, ойон-тойон биэриэҕэ, дьоро күннүү күөрэйэн, дьоллооххут диэн этиэҕэ. Алаас сиргэ нуоҕайар ньургуһуммун аҕынным, субу кэмҥэ кырдалбар айанныахпын баҕардым. Сөрүүн сиккиэр баалыттан бигэнэҥҥин хамсыыгын, киһи курдук ыраахтан ыҥырарга дылыгын. Ньургуһуннаах кырдалбар ахтылҕаммын таһаара, ыраах уһун айаҥҥа баҕа санаам кыйданна. Саас аайы хонууга тыллыахпын ньургуһун буолбатах эбиппин. Олоҕу саҥалыы таптыахпын сааһыран хайысах сиппиппин. Оо, арай дууһабар билигин Маҥнайгы тапталым тилиннин, Ньургуһун, эн курдук симэнэн, этиэхтэн кэрэтик тылыннын. Биир кэрэ сибэкки кыыс баарын мин билэр, сөбүлүүр эрээри, 18 саастаахпар улдьааран атыны аналым диэбитим. Түргэнник да ааһар сыл-хонук Маҥнайгы ньургуһун тапталым, сааһыран бардаҕым аайытын саас тыллар сүрэхпэр истиҥник. Эн биһи кыракый сааспытын санатан, кырдалга тахсыбыт ньургуһун барахсан, тоҥ буору тобулан силиһи тардынар, күн диэки дьулуһан саас эрдэ көҕөрөр, Тыллыбыт ньургуһун тырымныы хамсаата, үчүгэй урсунан күн диэки хоҥкуйда, кыыс буолан харалдьы кырдалгын аскыйда, уол буолан быһыйдык, туос ууран кылыйда. Быйыл оттон экология сыла биллэриллибитин оттон ыл бүтүөр дылы маннык экологическай тэрээһиннэр ыытылла туруохтара. Билигин бу мантан хаалаан хайын экология тиэргэнтэн хааланар диэн күрэх күүскэ барыахтаах. Оттон экология тиэргэнтэн күрэх биһиэхэ биирдиилээн ыалларбыт да буолуннар, ити тэрилтэлэр да буоллун, ити уонна оскуолаларбыт, детсадтарбыт күүскэ кытталлар. Ону сыллата ити миэстэлэһэбит республикаҕа. Онуттан быйыл өссө бу Манчаары сылынан сибээстээх биһиги тэрилтэлэрбит биирдиилээн ыалларбыт кэрэкээн-дьэрэкээн элбэх сибэккини олордоммут, уулуссаларбытын, тиэргэннэрбитин ыраастаан үчүгэй тутуулары туттахпытына биһиги ити экология тиэргэннэр күрээр араа биһиги улууспут дьоно-сэргэтэ тэрилтэлэр эмиэ активнайдык кытыннахтара иһин миэстэлэһиэхпит диэн эрэнэ саныыбын. Уонна быйыл министерство иһинэн эмиэ биһиги айылҕабыт харыстабыл министерствотын иһинэн субуотунньук күрэҕэ ыытыллан турар. Онно хас даҕаны номинациялаах. Ол номинациялар биһиги ити ыытар ити экология сылынан иһин ыытарбыт бу Манчаарыбыт күрэҕинэн иһин тупсарыныы субуотунньук үлэтин күүскэ ыытарбытын сибээстэн араа ити субуотунньук күрэхтэригэр эмиэ биһиги улуус ити араа эмиэ миэстэлэһиэхпитин эрэнэ саныыбын. Ити билигин күүскэ ыытылла тураллар холобур ити субуотунньуктар хас хас пятница аайы. Оттон бу билигин аны субуотаҕа кытта нэһилиэнньэни барытын туран биирдиилээн ыалы барытын таһааран бу субуотаҕа кытта субуотунньуктуохха диэн бу билигин былааннана сылдьабыт. Онон билигин көҕөрдүнүү уонна тупсарыныы үлэлэрэ күүскэ бардахтарына оттон биһиги бөһүөлэктэрбит, улууспут киэргэйиэ, тупсуо, көҕөрүө. Уонна мантан күһүн эмиэ Күөх Россия диэн ити экологическай акция бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар. Онно эмиэ ол субуотунньуктарга биһиги улууспут эмиэ күүскэ кыттыаҕа. Урукку өттүө холобур күүскэ кыттан бу биһиги министерствобыт итиннэ Россияҕа эмиэ миэстэлэһэн турардаах, бириистээх миэстэҕэ. Онон биһиги эмиэ үөһээ биллэр кылааппыт итиннэ баар. Холобур, биһиги улуус барыта итинник үчүгэйдик кытыннаҕына, оттон биһиги республика миэстэлэһэрэ чуоккай. Онон быйыл даҕаны биһиги үөһээ биллэр итинник тэрээһиннэргэ күүскэ кыттыахтаахпыт. Күһүҥҥү өттүгэр эмиэ бары күүскэ турамнаммыт координир үлэтин бу мас олордоһунун күүскэ ыыттахпытына биһиги экологиябыт сылын үчүгэйдик, тэрээһиннээхтик атаарыахпыт диэн эрэнэ саныыбын.